Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү бу хахсаат тыаллаах арый тымныы соҕус күн биһи литература кыһарҕаннаах кэмнэрэ диэн теманы кэпсэтиэхтээхпит. Ол курдук оттон литература диэн норуот өйүн-санаатын чөмчөкөтө түмүллүбүт улуу кинигэтэ диэххэ, литература баарыттан, суоҕуттан бу норуот төһө өр тыыннаах буолара, төһө уһуннук буруо таһаарара эмиэ тутулуктаах. Саха литературата олорбут историята эмиэ эриэ-дэхси буолбатах этэ. Ол туһунан бүгүн биһи дьоммутугар-сэргэбитигэр кыратык аһан, кэпсээн көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытта кэллилэр саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, биһиги кэтэһэр киһибит, критик буолуохтаах уонна поэт Рустам Каженкин, мин хаҥас өттүбэр олорор прозаик Анатолий Слепцов литература историятын олус үчүгэйдик билэр, наһаа элбэҕи хасыһан үөрэппит киһи, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан премия лауреата Семен Андреевич Попов-Тумат уонна саха народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата, оттон литература бастыҥа барыта театрга турар улуу литература турбут испиктээкиллэригэр улахан оруоллары оонньообут, олото Ойуунскай тылынан хаҥарбыт, Кулаковскай тылынан хаҥарбыт Герасим Семенович Васильев. Чэ биһиги оттон хаамай билэр кэммит 52-62 сыллар диэн итиннэ оттон олох уураах таххан Сэбиэскэй Союз үрдүнэн улахан хаһыаттарга таххан литературабыт олох тэпсиллибитэ диэн. Ол гынан баран ити өссө итинтэн 52 сыллаахтан хаҕаламматах эбит, олох эрдэттэн эбит диэн. Инникигэ тардыһыылаах омук литературатын тэпсэ сатаабыттара эрдэттэн буолбут эбит диэн. То бэйэбит испититтэн эмиэ онон буолла биһи билигин Семен Андреевичка биэриэххэ. Бастаан дьэ хайдах этэй диэн. Сүрдээх уустук вопрос. Мээнэ киһи кыайан дэбигэ сарыйа охсубат гынан баран арыйдахпына сатанар. Тоҕо диэтэххэ норуоппут кыһалҕата, литература кыһалҕата, интеллигенциябит дьылҕата бүтүннүүтэ партийнай быраактары кытта сибээстээх этэ. Биллэрин курдук, 1928 сыллаахха Яков Павлович диэн киһи салалталаах Бүтүн Союзтааҕы коммунистическай бассабыык партия киин комитетыттан комиссия кэлбитэ. Ол комиссия кэлэн баран «О положении Якутской организации» диэн ааттаан уураах барыйыгын оҥорбута. Ити 28 сыллаахха. 28 сыллаахха. Ол 27, 28 сыллардааҕы событиенан сибээстээн ол уураах таххыбыта. Ол уураах илии баттаабыт киһинэн Вячеслав Михайлович Молотов этэ. Аан манна ити подпиһын арыйбыт киһи саха историга Георгий Макаров. Дьэ ити докумуон биһигини да сүрдээх өр кэмҥэ таннары мииннэ. Ити уураах биһиги эрэйбитин кыһалҕабытын көхсөбө хаанын элбэхтик куурдубут уураах бииртэн биир көһөн испитэ. Политическай уураах таҕыста да олох эйгэтин бары араҥатын бүтүннүүтүн хабар. Туох бар культура, литература, искусство үлэһиттэрин бүтүннүүтүн хабар уураах таххар. Ити дьэ Паулиннаах, Полианнаах таһааттарбыт уураахтара, Молотов илии баттаабыт уурааҕа кэнниттэн партия өссө биир уурааҕы таһаарбыта. Литература спекуляттара диэн хас сыллаахха? Сүүрбэс уонна тутус сыллардаахха туох даҕаны республика хаһыатыгар эдэр бассабык диэн бөлөх тэриллэн иһиннээн туох да дьаһардаах киирсиилэр буолуталаабыттара. Элли биир сатыыр эппитэ кыргыспыппыт, кыргыһыахпыт даҕаны диэн ааттаах ыстатыйаларынан далбаатынар кэмнэригэр хаамыы улахан алдьархайа онно өйдөөх киһи буолан баран ити дьоннорго улахан угу биэрэн кэбиспит киһи Алексей Андреевич Күндэ Иванов буолар. Саха ырыааччыларын айымньыларын пессимизмнарын туһунан биэрбитигэр ону туран өссө туохха көрбүттэр эбитэ. Партийнай дьыалаҕа көрөннөр ону билиммит, мин алҕас суруйан кэбистим диэн баран, онтугута кэлин охсуулаах буолбута диэн итиэн Питергэ билиэтээтилэр. Улаата Тимуолата баттаабыт уурааҕын олоххо киллэрээри бу манна оннук хамсааһын таҕыстаа дуу хайдах дуу? Тэһэпкэ даҕаны оттон партийнай уураах таҕыста даҕаны да үлэ-хамнас үлэ сүнньүнэн барыахтаах буолла диэпти. Олон оччоҕуна ти конфедералистар кэннилэриттэн итинник уураах таххар дуу? Конфедералистарына сибээстээн таххабыт этэ уураах. Итинтэн уопсай дойду үрдүнэн хамсааһын партия олох саҥа идеологияны киллэрэбин, саҥа өйө-санааны киллэрэбин диэн урукку традиционнай культура билиҥҥи партийнай строительство билиҥҥи олох сайдыытыгар мэһэйдиир диэн ити уопсай хайысха. Ол онно сөп түбэһэн эдэр бассабыыктар Эллэйдээх киин хаһыаттарга таххар ыстатыйаларыҥын ааҕар буоллахтара дии. Уонна дьэ кинилэр ол онно сөп түбэһэн мистицизм диэн былыргы туохтары утаран биир улахан хайысха таххар норуот айымньыларын утары иҥин. Ол онно олоҕуран этэр буоллаҕа дии Эллэйин киэнэ били. Эллэй кимиэхэ олоҕурбутай? Аршурины ыстатыйаларыгар олоҕор. Кини «Проявление буржуазной национальной тенденции в журнале Чолбон» диэн ыстатыйаны суруйан кэлбитэ. Суруйан баран Аршуринга туттаран кэлбитэ, бычаакка таххыбыта. Ол ону үгэргээн ити биһэттэрэ үгэ суруйан соһуйбута тураахтаах күүдээҕи. Онон буоллаҕына утарсыы баар этэ. Ол утарсыы үс көрүҥнээх. Бастакы утарсыы буоллаҕына айымньынан, суруйуунан. Тоҕо диэххинэ, ити Николай Алексеевич этиитэ саамай сөп, олох саҥа идеология киириэхтээх диэн. Ол гынан баран кытарар кыһыл бассыбыт киһи Ойуунскай бэйэтинэн норуотун лирико-эпическэй хайысхатын тутан бырахытарын айбытын бэйэт билэҕэ сөптө. Ити ити утарсыы биир көрүҥэ буолар. Аны иккис утарсыы буоллаҕына, ити күн дьириминэ күн дьириминэ суут суут ал сукку соннох суут албын диэн айымньыта ити оруобуна ити кэмнээҕигэ аналлаах буолар. Тураахтаах күүдээх итиннэ ити ити туохтаһын. Онно туран Ойуунскай бэйэтэ ыксаан Ойуунскай көмүллүбүт ырыата диэн эмне суруйбута хоһоон. Өйдөрүн төйдөрүн булараары Ойуунскай литература спекулянт диэн айымньыта 30 сыллардаах уһуругар. Ойуунскай хара манныгыттан кими даҕаны сирэйдээн хараҕалаан тоһоҕолоон кими да критикалаабатаҕа. Ол гынан баран уопсай кутталлаах политикаҕа литературабытын анньан эрэҕит диэн ити этэ эппит эһи кимнээхтэргитий диэн ыйыппыта дии эптэ. Эһи кимнээхтэргитий ыйыппыт адьаҕада дирин ыйытыы. Онон ити көмүскэни бар этэ. Ойуунскай саха литературатын периодун кэмин чуолкайдаабыт киһи. Саҥа үлэлээн-хамнаан эрэр тыллаах-хамнаан эдэркээн критики Николай Заболоцкайы сорудах биэрэн институтугар үлэһит ылан Саха литературатын уочарката диэн кинигэни суруйтарбыта диэн. Ити кинигэ алах улахан институтка суолталаах. Биһи ревизияннээҕи сайдыылаах литература бүтэтэ диэн көрдөрөөрү Кулаковскайы, Нестроевы, Сопроновы, Анна Ивановна бары киллэртээбит этэ. Ити да олус улахан суолталаах үлэни оҥорбута. Ойуунускай. Ити очерка хас сыллаах таххыбыт? Ити 37 сыллаах Ойуунускай репрессинэн аҕайна таххыбыта гынан Дьокуускайга кэлэн баран уматыллыбыта. Ол кинигэ ол гынан баран дьоннор испэйдээннэр аҕыйах дьоннор үн кыбытынан илдьэ хаалбыттара. Биир экземпляр учуонай Гаврил Васильевич Поповка баар этэ. Уонна биир экземпляр Национальнай библиотекаҕа баар. Онон бүттэ. 30 сыллар саҕаланыылара дии. Ити кэмҥэ саха төрүт үгэстэригэр олоҕурбут литератураттан тэйэн, сэбиэскэй соцреализмҥа олоҕурбут литератураны айыахтаахпыт диэн. Ити кэмҥэ буолла Ойуунускай сүрдээҕин утарсар охсор илиибин олоҥхо тору уунан турабын диэн эмиэ ити кэмҥэ дии. Ол гынан баран дьэ утарылаһан кини политикаттан тэйэн литературатыгар көһөр уонна ол кэнниттэн аспирантура барар. Рустам туох этэрдээххиний да? Элбэх бириэмэ ааспытын кэнниттэн анааран көрдөххө ити уларыта тутуу ордук олох-дьаһах режимин политика өттүттэн эмискэ уларыта тутуу охсуута олох ааһан биэрбэт ханнык эрэ түгэнэ олох хаалан хаалар уонна эргиллэн кэлэ турар быһыылаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ ити Хэмэн Андреевич үөбээтик арааран суол-суол наардаан эттэ дии. Ол 52 сыллаах уураах ылла даҕаны тахсан кэлбэт ис хоһоонноох. Ону эрдэ биэтэһин оҥоруоххун наада. Буорун бэлэмнээн баран биирдэ ол үүннэрэн таһаарар буоллахтара дии. Инньэ гынан итиннэ утаралаа сатаабыт дьоннору ити үс долгун репрессиянан суох гынаннар, онтон буоллаҕына ол хаҥа былааһын тугу хасын этэн туойан хайа диэки хайыһыннара эмиэ биллибэт буоллаҕа дии. Инньэ гынан онно били сөп түбэһэ сатаан Ону барыларын киэнин ол сыыһа диир эмиэ соччото суох буолуо сороҕуҥ били билбэккэ бу аҕыйах сылынан төттөрү кинини утары эргийэн тахсыа диэн ханан даҕаны төбөтүгэр оҕустарбакка оннук эппит тыыммыт дьоннор эмиэ баар буоллахтара дии. Инньэ гынан 52 сыллааҕы улахан дьаһаллар күн бүгүн даҕаны ханан эрэ тахсан кэлэллэр. Билээччи өттө иһин баара буолуо. Өйдөөччүтэ оннооҕор аҕыйах гынан баран син биир баара буолуо. Ол гынан баран дьэ ону хатаан туттан, ону хатаан били нууччалыы интерпретация диэн тыл баар дии. Ону хахалы киһи туох диэн эбитэ буолла. Ону дети интерпретациятын хайдах биэрэриҥ хыл-хонук аастаҕын аайытын ол суолталаах буолар быһыылаах. Ити инник событиеларга инньэ гынан кэмиттэн кэмигэр бу маннык кэпсэтиилэр барыахтаахтар. Ол кэпсэтиилэргэ буоллаҕына төһө кыалларынан кырдьык диэки тардыһар сыанабыл бэриллиэхтээх. Ол биллэр сиргэ үрүҥнэр, кыһыллар кыргыспыттар үксүлэрэ то иһин биир үрүҥ да өттө, кыһыл да өттө дойдуларын туһугар диэн өйдөөх-санаалаах кыргыстахтара дии. Ол гынан баран дьэ бу кыһыллары өрө тутуу эрэ курдук билигин даҕаны оннук бара турар. Ол эмиэ холобур өйдөммөт улаата били кырдьыга суох курдук эмиэ буолан хаалар. Ол иһин ити кырдьыгын булуута диэн дьэ билигин бу биһиги кэммит саамай уустук боппуруоһа буолан эрэр быһыылаах. Ол уруккунан олоруу диэн ол олох атын мин ону кырдьык диэнигэр барытын хайдара киллэри санаам кэлбэт. Аны ол дьону үйэтитии өттүгэр эмиэ ити ровно ити периодка сыһыаннаах дьоннор элбэх баҕайы киһи баар. Олору дьэ туох этэ диэн. Ону хороҕор хорохторун сыһыана суох курдук билигин оҥорон таһаараллар. Хорохторун буоллаҕына били дьон сыыһа өйдөөбүтэ диэннэр эбэтэр сыыһатын билиммэтэх дьоннору билиммитэ диэн игин таһаараннар эҥин араастаан барытынан дьон билбэтинэн туһанан көрдөхпүнэ наһаа араастаан оҥорон таһаараллар. Ол иһин биир кэнники кэм кэрдии ааспытын кэнниттэн кырдьыга иһин биир өтөн таххар. Ити хахалар ыллылар даҕаны мээнэ ол өс хоһоонун айбат буоллахтара дии. Хас эмэ үйэлэргэ көрөн-көрөн ханна эрэ ол үлэлээбэтэ буоллар тоҕо өс хоһооно хаалан хаалыа этэ буоллаҕа дии. Ол арыы үрдүгэр уу дагдайбат кырдьык үрдүгэр ымыйа ыттыбат диэн. Иһин биир инник тахсан кэлэ турар ити инник олох бэйэтин сокуона эбит. Ону ити отуорун алдьатан туран холобура 17 сыллааҕы ол революцияттан саҕалаан дьалхааны иһин биир бу бара турар буоллаҕа дии. Онно ити 90 сыллар кэннэрэ эмиэ иһин биир уларыта тутуу кэмэ иһин биир туох эрэ ол кэтэх өрүттээх ханан эрэ ол иһин биир охсуулаах буолан тахсар. Онтуҥ эмиэ ол ханан эрэ билигин баҕар сибиэһэйэ эбэт буолан соччо биллибэтэ буолуо, но кэлин туох эрэ диэн эмиэ маннык туохтаан эмиэ ол интерпретация диэтэхпитинэ интерпретациялаан таһаарыахтара буоллаҕа дии. Ити 37 сыллаахха ахсынньы ыйга Платон Алексеевич оттон Верховнай Сэбиэтин съеһигэр барар. Ол баран баран оттон олунньуга кини хаайыллар булай тутуллар Иркутскайга ханна сылдьара биллибэт бэс ыйыгар дылы билбэттэр өтөн хаалбыта диэн ол кэнниттэн ити кини кинигэлэрин библиотекаттан ылҕаан ыла ылыы хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай уонна кини эрэ кинигэлэрин дуу атын классиктар кинигэлэрин эмиэ дуу диэн Дьэ, ити уустук вопрос. Элбэх киһи кинигэтэ уматыллыбыта. Аа манна Ойуунскайга сыһыаннаах үлэ ити этэр саха литературатын уочарката диэн Заболоцкай кинигэтэ уматыллыбыта. Онтон туран аны сэһэн боло нуучалар Ленаҕа Өлүөнэҕэ кэлиэхтэрин иннинээҕи олохтон туһарбыт кинигэтэ уматыллыбыта. Табаарга кэлбитин кэннэ күлүн буккуйан көрдөрбүтэ. Кинигэни уматыллыбыт онно быһытар диэн эптэ. Бүлүүтээҕи экспедицияттан кэлбитин кэннэ эптэ. Ойуунускай тутудуна сэттэ сыллаахха кинигэтэ тахсыахтаах этэ. Түөрт туомнаах кинигэни бэйэтэ оҥорбут кинигэтэ эптэ. Ону көрөн баран этээхтээбит, оо дьэ үчүгэй да ойуулаах кинигэ буолсу диэхтээбит. Дьэ уонна таһааран истэхтэринэ кинигэни тохтотун диэн. Эттиҥ Заболоцкай кинигэтэ умайбыта диэн, Хэхэн Боло кинигэтэ умайбыта диэн, ол аата ити 35 сыллаахха тэриллибит институт хабыллар. Биэс улахан фундаментальнай кинигэ тахха охсор ити икки сыл устата. Ити иһигэр өссө Ксенофонтов кинигэтэ урааҥхай хахалар. Бастакы, бастакы чааһа. Бастакы чааһа. Ол эмиэ уматыллыбыта да? Суох, ону дьэ уматыллыбыта туһунан мин это сведения бэйэҕэ суох. Биир хытыы уол көстөн кэлэр. Георгий Прокопьевич Башарин диэн. Тоҕо ити теманы ылбыта буолуой, туох дии саныыгытый? Ото бэйэтин этэн хаалларбыт этиитэ. Аан бастаан киниэхэ баҕар сорудах ылбыта буолуо бу дьоннору үчүгэйдик наука өттүттэн ырытан кинилэри саралыахха наада буржуазнай өйдөөх санаалаах дьоннор диэн. Онтон ылсыспытым диэн кини ол суруйбута баар. Ол гынан баран ол суруйа иһиллээн көрбүтүм олох даҕаны туох да буржуазнайга туох да сыһыана суох бу норуоту сырдатааччы, кырдьыгы тутуһааччы просветителлэр эбит диэн туох даҕаны кинилэр атын баай дьадаҥы. охсуһуутугар туох да сыһыана суох былыргы традиционнай культураны илдьэ хаалбыт норуоту сырдатар дьоннор сөптөөхтүк сырдаппыттар диэн кини түмүккэ кэлэр. Итини буола хайда баһарда дии кини. Кини историк буолла дии. Иннинэн олох хаамытын сабаҕалыыр кыахтаах эбит. Иннинэн булааҕы дойду сэриитин идеологиятын туһаныан баҕарар буолла эбит. Онон таһааран кэбистэ. Ол онно уопсай тенденция Аҕа дойду сэриитин кэмигэр былыргы нуучча историятын, нуучча кинээстэрин Александр Невскэйи иҥин өрө көтөҕүү иҥин кэмэ буоллаҕа дии. Ол онон историяны саҥа көрүү кэмэ саҕаламмыта. Ол онно сөп түбэһиннэрэн лоп курдук кини үлэтэ таххыбыта олох уопсай хаамыыга уопсай партия политикатыгар сөп түбэһэр кэмэ үөскүүр. Уонна Сталин норуот ис кутун бөҕөргөтөр сыаллаах духовнай наследствени таһаарыахха, онно тирэниэххэ диэн. Религияҕа эҥин сыһыана эҥинэ ол саҕана олох атын таҥара дьиэлэрин өйөөһүн иҥин улахан уларыйыылар этэ. Георгий Прокопьевич өйдөөбүтэ нуучча демократическай хамсааһынын хайысхаларын тутуһан ол онон ити кайтарбат этэ кинигэтэ эпта. Олох улахан подвигтаһыныгын мин ити Онно саха литературата, саха суруйааччылара норуот ис кутун бөҕөргөтөн ити кэмҥэ наһаа күүстээхтик элбэх айымньы таҕыстаҕа дии сэрии кэмигэр. Улахан биһиги киэн туттар романнарбыт ити кэмҥэ таххыбыттара. Ити Амма Аччыгыйын романа, эптиэ сааскы кэмэ, Төлкө, Николай Якутскай киэнэ. Марчан ыччаттара түөдэн икки аллаҕа таххар. Көр, көр, оттон сэрии кэмигэр диэн этим. Сэрии кэмигэр улахан айымньылар быт итиннэ таххыбыттара. Эллэй армияҕа ыҥырыллар. Түөдэн төккө сыллаахха. Ол ыҥырыллан баран Эрилик Эстигэ атынан тиийэр. Оҕонньоттон Марча ыччаттарын ылар. Ол ылан баран Алексей Бээрийэккэ аҕалан биэрэр. Алексей Бээрийэ буоллаҕына кинигэ заатысытыгар суос оҕото кыратаахтар. Бары сиригэ баран хааллахтара диэт күн деревнэлэригиннэр бары этте. Сиригэ баран хаалаллар. Ону туран Алексей Бээрийэк илиинэ суруллубуттан кини бэйэтэ набордаан машинка охсуллубатах рукописат. Дьаҕадах үлэһэ да. Ону быһа типографскай набор. Быһа типографскай наборга түһэрэн түһэрэн онон Эллэй оҕонньору улаханнык өрөһүйбүтэ. Оҕонньор түөдөрдө кыһыл бүтүтэнэ хаалаахтаата диэт. Эрилик Эристиин романа кытары ити кэмҥэ дьэ улахан өрө күүрүү буолбут. Анатолий туох этэрдээххиний? Рустам эппитигэр ханаа киирэр били этэргэ дылы барыта үрүҥ буолбакка отут боростуойду худургуду быһаардаха били аллараа дойду орто дойду үөһэ дойду диэби курдук холобур литература биир хүннүнэн баран истэҕинэ параллельно эмиэ атын дьайыы хайда олордайы ол онно тирэҕирэн дьэтин күүдьүйэн тахха турар буолуон сөп диэн бэйэм эрэ санаалаахпын. Кэмиттэн кэмигэр ол онтон эргэлы тымныы аргыйан курдук киирэр быһалаах. Ону били норуот өйө-санаата ыһыллар кэмигэр быган кэлэр духайдах Дии баар быһалаах. Герасим Семенович дьэһэн ити олох ыаддьар ыарыыҥ дии. Хаха хүтэн эрэр диэн тылар өһө буолбатах тирэнэр тирэҕэ хүтэн эрэр диэн. Отутус сылларга анаан ити уураахха олоҕурабыт диэннэр абааһыттан иччиттэн тэйиэххэ диэх курдук. Билигин атыннык киирэн эрэр дии. Ити олоҥхо диэн ити хаха тылынан литературата ити кэлиитэ этиттэрии буолла дьиҥинэн олоҥхо. Үөһэттэн ити арҕаһыттан тэйиммит ити көхсүттэн көнтөспүт ол үөһээҥҥилэр ити биһиэхэ саха омукка биэрэр ити өйдөрө-санаалара, тыллара-өстөрө Onun холобурун Дьэ саамай сөп. Сүүрбэттэн тахса сыл буолан баран ону таба туппатаххына эн төһө даҕаны феноменальнай өйдөөх, энциклопедическай өйдөөх буол, төһө да суруйааччы буол, холобур күннүк курдук сүдү киһи буол, ол утаҕын таба туппатаҕа буоллар кини итинник хатылаабат. Сэттэтэ да иһиттин. Ити тирэнэр тирэхпит ити аллараттан холобур силиспит уонна үөһэттэн ити иккилиибитинэн ону холобурун ити тутуһарын хайатын эрэ ыһыктаан каастахпытына син биирдэ маннык били түөрэҥэлээһин тахсар. Холобурун били тирэҕиҥ бүтэн хаалар буоллаҕа дии. Холобур, тыа олоро сылдьар киһи долгун устун баран иһэҕин. Онтон ити үс дойдуҥ диэтиҥ батта. Ээ, ону ити мэһэниэхпэр үтүө таҕыста даҕаны олох сокуона буолла. Ыйааһын хараҕын курдук маннык дьон олоҕо эмиэ сайдан, хамсаан барыытыгар биирэ биирин наһаа головокружение от успеха бигин били Хлусталин ыстатыйатын курдук эбэтэр звездный ыарыы диэн барбыт да били аат-суол наһаа үрдээн хааллаҕына эмиэ аһары тэптэрэҥээстиҥ даҕаны онон ол ыйааһын хараҕа ити тэҥнэһэригэр буоллаҕына Бу үчүгэй таҕыста даҕаны куһаҕан хайаан да баар буолар. Антиплода баар. Ханна эрэ күн бүгүнүгэр диэри халҕанан бара турар батта. Биир историк эппитэ баар. Ол холобур государственный органнар туох эрэ сурук-бичик сигнал баар буоллаҕына тахсар буоллаа дьаһаллар уонна реакция барар буоллаа дии. Ол донуостары уһуруйбут дьоннор ханна баалларый? Ити Ойуунскайдаахха эҥин сыһыаран өйдөөтөххө Оччолорго сахабыт туһа диэн сылдьыбыт дьоннор үксүлэрэ тыллыбыттар. Оттон ол буруйдаммыт гынан баран оннук сылдьыбатах былаас иҥин чэ били этэргэ дылы кириэһилэ иҥин оннук дьоннор буоллаҕына үйэлэрин моҥоон өлбүттэрэ эбэтэ. Ити дьикти туох баар. Бу маннык үйэ уларыйыыта диэн ити былыргылар этэллэр бот үйэ уларыйыыта диэн оннук кэмнэргэ Куруук киһи сэрэнэр туоҕара баар буолар быһыылаах. Көрө Сыыһа туттуулар туох туһугар, ким эрэ үп-харчы туһугар, ким эрэ аат-суол туһугар, ким эрэ бу киһини миигиттэн ордоору гынна диэн ону самнарар туһугар итинник хайаан да бурдук бэйэтин бэйэтигэр үктэһэн тахсар курдук. Ону хайда эрэ биирэ биирин кытта биирэ суох биирэ хатаммат курдук. Ону ити олох сокуонна дуу эбэтэр Киһи айылгыта. Сэрии бириэмэтигэр Сэбиэскэй үрдүнэн мин алҕаһаах буоллахпына сэттэ үстэн лаппа тахса уонна драматическай театрдар. Полнай государственнай дотация олорбуттара. Сибилигин күн бүгүн биһиги холобурун 30%, хамнаспыт 30 бырыһыанын үлэлээн булунабыт. Дойдуга даҕаны, омукка даҕаны дьон өйүн-санаатын илдьэ сылдьар дьоннор наада буолар кэмнэрэ кэлэн, ити айылҕа эмнэнэр быһыылаах. Ол маннык кэпсэтиилэргэ полемика иҥин диэн курдук итини умнан кээһэбит. Бутта холобур тараҕай бile ити суруллубуккар өйөнөн уонна бэйэҥ эрэ туоххар өйөннөххүнэ итиннэ сыыһалар-халтылар тахсаллар быһыылаах дии Да, ити Ити төрдө итэҕэлгэр сытар. Билигин элбэх баһарыллыбатах боппуруостар тураллар. 30 сыллардааҕы биһи уруйааччыларбыт сыһыаннарыгар. Холобура, 34 сыллаахха сийиэскэ Николай Бондарь бэтиитигэр хара өлүө дылы мөҕүттүбүт дьоннор бааллар этилэр. Эптэ. Ойуунускайдаах, сүрдээх кыһалҕалаах кэмҥэ олорбут дьоннор кыбытыылаах политика кэмигэр. Онон кинилэр кыһалҕаттан күһэллэн тураннар араас тылы эппит да буоллахтарына, ол бириэмэ оччотооҕу көрдөбүлэ уонна Оччотооҕу бириэмэ. Атын кэм. Оччотооҕу кэмҥэ научнай суруйар киһи партия ыытар политикатын өйөөбөт буоллаҕына уонна национальнай телевидение критикалаабыт буоллаҕына олох сатаммат этэ диэн. Күһэллии кэмэ баар этэ оччотооҕу. Сэрии кэммитигэр тиийдибит, наһаа үчүгэй айымньылар таххыбыттара диэн, суруйааччылары барытын түмэ тардыбыта диэн. Сэрии диэн ыраастыыр суолталаах диэн Николай Алексеевич өрүү этэҕин батта. Онтон буоллаҕына дьэ били аччыктааһын ыар кэмнэр кэлэллэр. Ол кэмҥэ норуотун көмүскээн Илья Гурьевич Винокуров Саха сирин партиятын обкомун бастакы секретарэ буолар. Дьэ уонна ол үлэлээн-хамсаан литература да культура даҕаны уһулуччулаахтык таххыбыт кэмнэрин эмиэ тэрийэр. Онтон буоллаҕына дьэ арый нам-нум буолла, ыһыктыныы кыратык барда, эмиэ интрига хаҕаланна, биэһэн биир сыллаахпыт тиийэн кэллэ. Илья Егорович Винокуровы ыланнар высшая партийнай школаҕа үөрэттэрэ ыытан кээһэллэр. Рустам, салгыы этэҕин дуо? Ити кэм дьэ саамай уустук кэм. Үөрэтэн көрдөххө бииринэн ол туох тыа хаһаайыстыбатыгар саамай дьон киһи олорор сиригэр бу биэһэн түөрт сыллаахтан туоххан колхозтан совхозка көһүү саҕаланар. Онтукан били олох атын буоллаҕа дии. Колхоһуҥ диэн бу били бэйэҥ искэр курдук, онтон дьэ совхоһуҥ диэн ол туохха государствоҕа үлэлиэхтээх диэн. Аны буоллаҕына ити киин комитет таһаарбыт уураахтарын уонна Киин бэчээккэ тахсыбыт били дьэ улахан айдааннаах ыстатыйалары оттон туох кэлиэ кэлэрэ эбитэ буолуо буоллаҕа дии. Анараттан ыйыы кэрдии кэлиэр эбитэ буолуо буоллаҕа дии. Ону көрдөөһүн, ону хайдах гынан бу биһиги бэйэбит испитигэр баар гынабыт диэн өй-санаа дьэ киириитэ. Биллэн турар, Советскай Союзтан билиҥҥи Россия киэбиттэн бугатын улахан дойду буоллаҕа дии. Онно ити кэмҥэ бу партия туох баар олох саамай түгэх дэриэбинэ саамай тугар кыра тэрилтэтигэр тиийэ бүтүннүүтүгэр өтөн киирбит кэмэ. Инньэ гынан политическай ханнык эрэ хамсаныылар ханныктаах даҕаны кэмтэн эбитэ буолуо өссө олох маннык ойуччу тураллар уонна ону утары принципе туох да суох. Тугу даҕаны ону кыайан туохтаабаккын, гыммаккын. Арай ити ким курдук Петр Попов курдук иҥин дьонноруҥ били сууту-сокуону үчүгэйдик билэр дьоннор олор эрэ туох-туохтарын сөп эбитэ буолуо. Көмүс көлөтө хайдыбыт мас курдук наар ол кырдьыккын тута сылдьан эрэ ол оннук эмиэ бараахтаабыт дьоннор ити кэмҥэ эмиэ баар, баар буоллахтара дии. Нэһилиэстибэ боппуруоһа итиннэ норуот урут даҕаны өйдүүр, ол гынан баран манна ол өйдөөһүнэ ордук сытыырхайар мин санаабар. Онон ити үгэс боппуруоһа, ону онно ити уже Ойуунускай аатынан, ол аата ол кэмҥэ Ойуунускайга эн хайдах сыһыаннааххынан ити өссө туохтуун иннинэ реабилитацияланын иннинэ. Онон бу киһи хайдаҕын эмиэ туох-туохха сөп курдук билигин биһиги бу төһөмө сылааспытын кэнтэн этиэхпитин сөп курдук уонна баһаарын Баһаарны күн бүгүҥҥэ диэри киниэхэ киһи сыһыанынан таһымын этиэххэ сөп. Биһи били кыһарҕаннаах кэм диэн дии темабыт. Онтон ити биэһэн иккиттэн 62-гэ дылы ханнык кинигэлэр таххыбыттар? Кинигэлэр сүрдээх аҕыйахтар, ол гынан баран мин билэрбин 30 айымньы бобуллубута. Ханныктар? Нестроевтан хаҥалаан тартан тиийэ Леонид Попов Рыба поэмата игинэ бэчээккэ таххабыкка бобуллубуттара. Хааччахтааһын ити курдук тахсыбыта. Ити кэмҥэ дьэ били кинигэни уматыы буолар. Ити кэмҥэ Кулаковскай кинигэтэ умайбытын билэбит. Оттон билигин буоллаҕына Украинаҕа нуучча литературатын уматалларын оруһуйа кэпсииллэр. Оттон оннук түгэн биһиэхэ баар этэ диэн. Өксөкүлээх Хүрбал таһыллаахха орто дойдуттан күрэнэн бэйэтэ репрессияламмат буолан баран ити хитэн кэлэн биэһини сыллар кэннилэртэн кинигэлэрин уматалларын. Георгий Павлович үлэтэ диэн көннөрү саха эрэ кыһалҕатыгар суруйбут үлэ буолбатах ээ. Советский Союз национальнай литератураларын босхолооһун этааба Башарыта хаалламмыта. Ол иһин буоллаҕына Башарыны түргэнник көмүскэппиттэрэ соҕурууҥу учуонайдар. Тоҕо диэххэ ити кэмҥэ национальнай литературалартан ити курдук хоһууннук суруйбут киһи Башарын курдук суох этэ. Иннинэн Георгий Павлович Башарын үлэтэ олох классическай үлэ буолан национальнай литература босхолооһуҥҥа наһаа улаханнык геройство быһыытынан көрдөрбүт көмүскээбит үлэ буолар диэн мин этэбин. Наһаа улахан үлэ үлэлэммитэ. 62 сыллааҕы уурааҕы Николай Алексеевич кэпсиигин? 52 сыллааҕы ити утарыта турсуу. Правда хаһыакка үс киһи илии баттааһыннаах ыстатыйа таххыбыта. Три реалиста кинигэни утаран уонна бу осанан буржуазный национализм диэни көбүтэн. Онно, конечно, саха сириттэн Борисов Семен Захарович илии баттаабыта. Уонна Климович уонна Сурков биллэн турартан наһаа оннук эллэххэ онон дьарыктаммыт дьоннор буолбатахтар. Эппиттэригэр онно илии баттаспыт буоллахтар. Сүрүн ол бэлэмнээһинэ манна. Буржуазный национализм диэн кэнники Вадим Дементьев күлэн эппитэ. Бу сахалар диэн туохха да баппат дьоннор. Туох эллэххэ өссө кинилэр национализм буоллун, ол гыныма буржуазнай. Отто буржуазия Россия даҕаны улаханнык ситэ хайдыбатаҕа. Сахалар буоллаҕына буржуазный нация. Туох эллэххайдаах туохха батыах дьоннорой диэн бэркэ күлэн эппитэ дьэ кырдьык оннук курдук. Ол гынан баран дьэ маннык бу төрдө буоллаҕына былаас быллаһыы, былааска тахса сатааһын ити үрдээх төрүт буолбута манна. Ханан былааска таххылларый? Ханан? Ханнык эрэ сыыр намыһаҕынан. Быа иһиннэгэһинэн. Онно буоллаҕына ити Башарин кинигэтигэр утарсыы бөҕө буолбута. Ол, ол ким утарсарый? Былааска таккаһатыыр дьоннор дьэбэлэйдээһин. Ити хайа да наука итини бигэргэппэт. Наукаҕа даҕаны, иҥин даҕаны үрдээх элбэх киһи итиннэ бүтүн институт үлэһиттэригэр элбэх киһи итиннэ сотуллубута. Санаам Тоймудра диэн кинигэтигэр Сопрун Данилюка наһаа үчүгэй эпизод баар. Толкунов Михаил диэн. Ол, ол киһи буола тугуй диэ? Педагогическай институкка преподаватель немец тылын биэрэр киһи. Аны аҕа дойду эһитин кыттыылааҕа фронтовик. Ону партия обкома туран дьэ башарыннааҕы иннэҕэ сиэри дьэ хайаан даҕаны ол оҕонньорунан этиттэхпинэ хатанабыт дьэ эттэҕэ тиийэҕэ диэн ыҥыран ыллылар обкомҥа. Аны туран анараа киһилэрэ туох да иннэ-кэннин биэрбэтэх, чэ, мунньахха сылдьыаҕым диэбит. Дьэ мунньахха тиийбит нөҥүө күнүгэр. Кураайы Чурапчыга от үүммэтэҕэр Башатын кинигэтэ туох буруйдааҕа эбит. Ол ханна эрэ ыраах Халача туундаратыгар кырса кыайан бултаматаҕар Башатын кинигэтэ туох буруйдааҕа эбит. Эһиги өйдөөх, санаалаах, культуралаах дьонноргут дьонноргутун бүтүннүүтүн куһаҕан дьонунан ааттыыгыт. Карелистаргытын көстөрөх сунар дьонуҥутун учуой дьоннорун тутаҕыт. Баата хайдаҕый? диэбитигэр били үөрэн ардьаннаһан олорор дьонно бары ах бараннар хаалбыттарын кэннэ ах барбыттарын туһунан ким соппута наһаа үчүгэй суруйбута баар. Ол саамай төрдө Башарины самнара сатааннар туох баар кырса бултамматаҕа глобальнай маннык улахан түмүктэри оҥороннор дьэ улахан буруйдааһын оҥоро сатыыллар. Өрүү да оннук этэ. Ити ханнык Путин эрэ буруйдаах диэн. билигин барытыгар Путин буруйдаах курдук. Ойуунускай били литература үспүкүлээттэрэ диэн тугун курдук бу политическай үспүкүлээттэр буолан тахсаллар. Биэһини сыллар ортолоругар манна хаамай үгэнигэр Твардовскай кэлэн барар. Баха иһиригэр онно дьэ олох мунньах аайы тура-туралар биһи туох бөҕө били дакылаат бөҕө ити ол классиктары үрдүнэн ааһыы иҥин бүтүннүүтүн олох дьэ киһилэрэ хаҥарбат туох да диэбэт онтон буоллаҕына дьэ бүтэһик тугугар тыл этиитигэр дьэ туох диир эбитий диэн көрөн истэн аҕай олороллор ону буоллаҕына биир да тылынан ону таарыйбат олох туох да диэбэт бу саха литературата хайдах курдук тугун баай историялааҕын үчүгэйин иҥинин дьэ ну наар ол өттүнэн туохтаан тахсар. Онтон дьэ бүтэһигэр ол оттон эһиги бэйэҕитин түөскүтүн тоҥсуна-тоҥсуна националистарбыт диир буоллаххытына, оннук киһини ким атыннык ааттыаҕай диэн инник биир фразаннан эрэ Добордовскай да. Ону үҥсүү курдук барбыт курдук диэн сурах баар. Көннөрү кэпсээн бу Твардовскай кэлэн барда гынан баран били партиялаах киһи курдук партия тугун толорбото толорбото диэн. Аны Буржуазия националистара саралаабата диэн. Саралаабата диэн. Уонна арыгылаата диэн. Анарааттан сурах кэлбит курдук. Аны подписьтаабыт киһитэ Чара Иванов диэн буол. Бу Хевеска Хойуска Иванов элбэх Твардовскай оҕотох диэн. Наһаа үчүгэй Твардовскай диэн Айбынов много де телеграммы кэлбити. Наһаа үчүгэй дии. Хас сыллаахха? Ити оттон туохха? Ити Биэһини сыллаахха. Биэһини Ити сыллаахха. дьиҥнээх Сийиэс дөкүмүөн кэмигэр. эрэ эбэтэр номох буолбут. Олох чахчы да, биэһини сыллаахха. Легенда оҥорон кээспит. Саха суруйааччы сийиэн кэмигэр. Ити кэмҥэ саха литературатын итинник тэпсэн олаататтан норуот өйүн-санаатын хуох оҥоро сатыыллар буоллаҕа дии. Ол гынан баран итиннэ Петр Никифорович Попов диэн көмүскэспитэ диибит Башарин диэн уонна ити боростуой учууталлар ол Бүлүүттэн Сивцев диэн киһи баар этэ дии. Маннык Кулаковскай мэтириэтин оҥотторон баран манна хаһыакка уулаан Андрей Ксенофонтович Аха, хаһыакка уулаан баран онтуотун аргыый аҕай арыйан били оҕолоругар үөрэтэригэр көрдөрөр эбит. Инньэ гынан хайыыга угуллаахтаах Да, ону ким ыыппытай диэ. Далан дьыалата сууттаһаҕына мен ону копиятын ылабын көрдөрбүтүм. Бэйэне до диэн. Миэнэ диэбитэ. Хата учуталгын хаайыга ыытан баран турар кэбикин барбат. Хайа да кэмҥэ быһыыны-майгыны туһанан үрдээн хаалыы уонна ол ол түмүгэр ити наукаҕа чугаһатан оннук дьоннору чугаһатан оннооҕор биһи институппутун күлэн суруйааччылар этэллэр институт по борьбе с якутской литературой диэн сарказм буоллаҕа үгэргээн инньэ диэн эппиттэрэ эмиэ баар ол буоллаҕына оруннаах элбэх баайы. Ити институт үлэһиттэрэ ити ханнык эрэ тенденцияҕа саха суруйааччыларын буржуазнай национализм диэн били Вадим Дементьев күлэригэр дылы оннук справканы суруйан биэрэр дьоннор этилэр буоллаҕа. Ол эрэ буолбатах элбэх хас эмэ уонча киһи буоллаҕа. Онно буоллаҕына Ону ылыммат, ону утарсар киһини көмүскэтиэхтэрэ дуо? Урсун онно киирэн быстыбыт. Оттон 52 сыллаахтан 62 сыллаахха диэри улахан утарсыы буолбута. Уонна дьэ бастаан Башарины дьэ хайдах дьаабылыыллар диэ. Кандидатскайын сотан кэбиһэллэр, докторскайын сотан кэбиһэллэр. Олох мас-ама киһи Москваҕа хата тиийэн хаайыллыбатаҕар баһыыба курдук буолар. Ол гынан баран саха интеллигенцията кинини наһаа өйөөбүтэ. Норуот утарсыыта диэн сүрдээх эбит. Олох Ойуунускай бобуулаах эрдэҕинэ биһиги дьиэбитигэр, биһи бырааһынньыктарбытыгар Ойуунускай, Кулаковскай хоһооннорун ааҕаллар этэ. Дьикти буолбат да. Онон буоллаҕына саха дьоно, саха норуота олох ылымматаҕа ити ити уураахтары ити ити буруйдааһыны олох ылымматаҕа уонна олох бас бэриммэтэҕэ. Олох сөпкө этэҕин. Чурапчыга ааттаах, күүстээх-уохтаах оччу-маччы киһи арай даха бачча халыҥ кинигэни ойутан таһаарда. Ол кинигэни көрбүтүм, дьахталлар сирэйдэрэ маннык төгүрүйэн олороллор эбит да. Ол кулукуһу кинигэтэ эбит. Уонна эттэ, ыллай, бу бобуулаах кинигэ, Бу Кулаковскай суруйааччы киэнэ, бу кинигэни мин ааҕарбын биллэхтэринэ, миигин хаайыыга ыыталлар. Доҕом, убайгын хобулаан биэрбэт инигин, мин эйиэхэ манньаҕар мантан ааҕан биэриэм диэн, диэн кини миэхэ ааҕан биэрэр этэ. Икки народнай суруйааччы оҕо эрдэхтэринээҕи туохтарын кэпсээтилэр хэптэ. Ити хайдах курдук норуот олох иннин биэрбэтэх. Бу хайдах курдук Норуот күндүтүк саныыр эбитий. Норуот ити таккыбыт уураахтары ылымматах эбит. Георгий Прокопьевич Башариннаах буоламмыт биһи литературабыт уонна ити норуот бэриммэтэх буолан, ону барытын ылынан олох аккаастамматах буолан, иллэ иһиллибит буолан, биһи литературабыт литература буолан. Онон Георгий Прокопьевич Башарин курдук киһи олох улахан хорсун быһыыта биһи литературабыт сайдар кыаҕы биэрдэ. Биэриибитин түмүктүөҕүҥ уоннаттан ити 52 сыллаах дьахардаах куһаҕан уураах 62 сыллаахха көммүтэ диэн буолар. Буолан баран кыратык тарда оҕус көммүтэ. Итиннэ киһи кимэ ханныга бүтүннүү биллэн таххыбыт кэмнэрэ. Ити кэмнэргэ холобура Илья Егорович оттон бастакы секретарь буола сылдьан ити Георгий Прокопьевиһы өйөөбөтөҕө буоллар диэххэ наһаа күүстээх саха чулуу дьонун ааттара эмиэ итиннэ ааттаныллыахтаах Петр Никифорович Поповпут, ити Андрей Сивцевпыт, Семен Данилов, саха суруйааччылара Авсентий Егорович Мординов, Егор Егорович Алексеев, Василий Николаевич Иванов, Ити барыта олох саха литературатын, саха өйүн-санаатын көмүскээбит, саха достоинствотын көмүскээбит дьоннор. Онон була төһө даҕаны итинник кыһарҕаннаах кэмнэри аастарбыт даҕаны иһин биир үтүө үтүөтэ өтө турар уонна үтүө киһи аата хаһан даҕаны умнуллубат. Бүгүҥҥү биэриибитин манан түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.